Exodus bung 7. Huan Toupan Mosi kiangah, En in, Pharaoh adingin Pathianin ka hon bawlta, huchiin na sanggampa Aron na zawlnei ahi ding, a chi hi. Thu ka hon piak tengteng na gen ding hi. Huchiin Aron na sanggampan a gam apan Israel suante sawlkhe dingin Pharaoh kiangah a gen ding. Huan Pharaoh lungtang ka khauhsak dia, Aigupta gamah ka chiamtehnate leh ka thillamdangte ka pungsak ding hi. Himahleh Aigupta tunga ka khut ka ngak theihna ding leh ka sepaihte leh ka mi Israel suante vaihawmna thupite a Aigupta gam apan ka pi khiak theihna dingin Pharaoh in nang a hon ngaikhe kei ding hi. Aigupta tunga ka khut ka lik a, a lak ua pan Israel suante ka pi khiak hun chiangin Aiguptaten kei Toupa ka hi chih a thei ding uh, a chi hi. Mosi leh Aron in Toupan thu a piak bangin a hihta uhi. Pharaoh kiangah thu a gen lai un Mosi kum 80 a upa ahita a, Aron kum 83 a upa ahita hi. Aron chiang. Toupan Mosi leh Aron kiangah thu a gen a, a kiang uah, Pharaoh in na kiang ua, Nou adingin thillamdang suah un, a chih chiangin Aron kiangah, Na chiangkhun la inla, Pharaoh maah khiain, gul hong suak hen, na chi ding, a chi hi. Huchiin Pharaoh kiangah Mosi leh Aron a lut ua, Toupan thu a piak bangin a hihta uhi. Pharaoh leh a sikhate maah Aron in a chiangkhun a khia a, gul a hong suak hi. Pharaoh in leng mipilte leh bumsiamte a sam a, Aigupta mitkhial dawitawiten a mitkhial dawitawi un, huchibang mahin a hih sam uhi. Michih in leng amau chiangkhun chiat a khia ua, gul a hong suak uhi. Himahleh Aron chiangkhun in amau chiangkhunte a valh ta hi. Hinapiin Toupan a chih bangin Pharaoh in a lungtang a khauhsak a, amau thu a ngaikhe nuam kei. Sisan a gawtna. Huan Toupan Mosi kiangah, Pharaoh lungtang a khauh ta a, mite paisak a nial hi. Zingsangin Pharaoh kiangah va hoh in, ngaiin, amah luia hoh ding ahi a, a hong pai ngakin lui geiah na dingin, na khutin huai chiangkhun gul hong suak pen na tawi ding hi. A kiangah, Hebrute Toupa Pathian in na kiangah a hon sawl a, gamdai a ka na a sep theihna ding un ka mite paisakin, ngaiin, tuma lamin na ngeingaih kei, a chi, chiin. Huchibangin Toupan a chi, Hiaiah Toupa ka hi chih na thei ding, ngaiin, ka khut a chiangkhun in luia om tuite ka sat dia, sisan a hong suak ding uhi. Luia om ngasate a si ding ua, lui a uih dia, Aiguptaten lui tui a dawn thei kei ding uh, a chi hi. Huan Toupan Mosi kiangah thu a gen a, Na chiangkhun la inla, Aigupta tuite tungah, tuinak neite tungah, a luite uh tungah, a tuichinte uh tungah leh a tuilite uh tungah sisan a hon suah theihna ding un, Aigupta gam pumpiin singhawmte leh suanghawmte a sisan om theihna dingin na khut likkhiain Aron kiangah chiin, a chi hi. Toupa thupiak bangin Mosi leh Aron in a hih uhi. A chiangkhun a liktou a, Pharaoh leh a sikhate mitmuhin luia om tuite a sat ta a, luia om tuite sisan a hong suak vek hi. Luia om ngasate a si ua, lui a uih a, Aiguptaten lui tui a dawn thei ta kei uhi. Aigupta gam pumpi ah sisan a om ta hi. Aigupta mitkhial dawitawiten leng a mitkhial dawitawi un huchi mah bangin a hih uhi. Pharaoh lungtang a khauh a, Toupan a chih bangin amau a ngaikhe kei hi. Pharaoh a kihei a, a inn ah a pai ta a, huai thil in a lungtang a khoih kei hi. Aigupta tengtengin luitui a dawn theihlouh ziak un dawn ding zongin lui kimteng a huat uhi. Ukeng, Toupan lui a sat nung ni sagih a hong ching ta hi.